déplacement et villégiature. Son époux, atteint de cirrhose, est là, indifférent, laissait bailler son vieux parent au sein qu'elle avait rose. Mais voilà, le saint ne voulait s'extirper de sa gaine. L'archet du tzigane semblait harponner la rengaine. Saison thermale et soir sans joie. Giron, quel rends-tu fou? Métèque ou ton naïade? Et vous, comment va votre foi? Ce plastron de ciel, cravaté, d'un nuage en baptiste, le monsieur peintre au genre artiste, à la plage d'été, le fixe lèche. Et puis, avant de terminer sa toile, en guise d'épingle, au devant, il y pique une étoile. Le jour passe la sombre ligne des pins dressés là-bas. Au jour qui vient, de quel combat donneras-tu le signe? Quelles peines sont dans ta main? De quel plaisir tenace, offert ou refusé demain, la rançon nous menace? Indifférente, sans songer à ce que tu fais naître, la servante, jour étranger, va t'ouvrir la fenêtre. Dieu nouveau, monarque subtil, pour te rendre propice, jour qui commence, que faut-il jeter à ton caprice? Tes aînés, tyrans sans amour, ont trompé mon envie. Toi, jour, feras-tu d'un seul jour la raison d'une vie? Le moustique est vénitien et la dame mordue, cheveux dorés, gorge éperdue, œil séduit Titien. Lui s'amuse avec le corset. Il s'est mis à son aise en marmonnant quelques musets. À la Zuec, à Saint-Blaise. Elle, lasse de voyager, s'aimerait mieux au Terne, où vont les fiacres échanger les rires des lanternes. Cependant, malgré la chaleur, en dépit du moustique, elle dit son rare bonheur d'être à l'Adriatique. Mais, bâillant de sommeil, d'ennui, louchant vers son horaire, que c'est beau Venise, la nuit, comme c'est littéraire. L'arracheur de dents aura fait une bonne journée. Après le maire, le préfet parle.
c'est sa tournée. La patronne du cadran bleu que désolent des kystes, avec ses airs de quand il pleut, s'attendrit au laquiste. Sa bonne, tablier coquet, se laisse aimer d'un nègre, ce que voyant, le perroquet clame d'une voix aigre. Même histoire, même désordre, aux détails affligeants, et puis que l'amour cherche à mordre le cœur des jeunes gens. C'est l'heure où parle le clocher de choses éternelles, l'heure où se vont toutes coucher les rouges coccinelles, l'heure où, sur le seuil du lapin, bonnet frondeur, hilar, Frédé, l'avant-dernier rapin, accorde sa guitare, l'heure où le vent se fait chanson, quand la chanson s'étue, où la lumière d'un frisson anime la statue. C'est l'heure tendre où notre émoi, dépouillé d'amertume, te voudrait plus toi, cher, et moi, plus moi que de coutume. Le fleuve balance un chaland, le noyer, une branche. L'air joue, espiègle et nonchalant, dans ton écharpe blanche. Garde l'instant déjà pressé. L'heure glisse, s'essaime. Pourquoi faut-il que ce qu'on aime ne soit que du passé? Sur un bas meilleur moment, le valétudinaire dévore 50 romans de Marcel Tiner. La caissière écrit ses menus. Enfin, las de coudre, si Lisanne tord ses bras nus, les caresses, les poudres. Il fait chaud. Là-bas sur les monts, l'air se fixe, grésille. Versez l'eau. Pressez les limons, aimable jeune fille. Musique, parfum, son, odeur nous viennent par bouffées. Torpeur, fatigue, chien rôdeur et femme dégreffée. Somnolence, vers languissant. Le valétudinaire reprend. Quand nous serons à 100, un Marcel Tiner, active, bravant la buée, où je me sens dissoudre, après s'être toute poudrée, si Lisanne se poudre. Le camelot à brune guiche offre, fier à Mosca, suivrai mon désir qu'à guiche, un verre de muscat. J'irai, Florentine inclinée, fumer sur tes coussins, et voir ta folle destinée railler sur tes dessins. Demain, tristesse, au matin blême, encore un livre lu. Encore un séduisant problème, strictement résolu. Les fleurs les plus rares ne sont que fleurs lorsque coupées. C'est le même insipide son dans toutes les poupées. C'est la loi,
l'ordre, le lien. J'obéis, nul n'échappe. Ton manteau? Donne-moi ma cape. Ici, garçon. Combien? Ce film vous enchante où le flic s'avère épileptique. Image, dirait Monsieur Frick, hyper cinématique. Le voleur est franchi un mur, à pieds joints, sans que batte un cil. L'autre enfonce l'azur, comme nul acrobate. Poète, tu t'en vas ainsi, lorsque le souffle passe. Par l'air le monde affranchi du temps et de l'espace. Positif et souffle ont passé. C'est la fin du mystère. Le poète est chez lui, lassé. L'acrobate est par terre. Il exigeait la vérité de toutes, et le pire fut qu'il l'obtint. L'âpre Shakespeare ne l'avait point tenté. Bottom baisé, charmante fable, symbole précieux de l'illusoire, seule affable, sous d'aussi tristes cieux. La franchise, on la lui donna. Il se vit sans chimère, tel que le sort le façonna, avec ses pères et mères. Il vit ses rides, son souci, masquin et sa détresse, ses amitiés. Il vit aussi, aux douleurs, sa maîtresse. Ainsi mourut de 1000 flammes, sinon vierge, martyr. Nous ne vous prions, rêve, femme, que de savoir mentir. Elle protestait. Ça, le Caire? Non. Le Caire avait l'air, en son entendement précaire, d'un décor pour Meher. Mais dans la danse abdominale, ce palace correct, où l'on buvait l'eau minérale, lui tournait l'intellect. Elle ne retint que l'ânier, avec sa seule frange, qui dort, pliée dans le panier de ses blondes oranges, et dont le sourire d'enfant, heureux de ses mains sales, s'enlève, édenté, triomphant, sur les cartes postales.